Mae'r pencampwriaethau yn parhau, ac yn yr rhan ucha, i ni'n gweld pencampwriaeth y Rhanfrid Cymreig. Mae hon wedi bod yn adran llewyrchus iawn, llwyddiannus drwy gydol y dydd. Fyny ni'n gweld Mrs. Deidre Powell ar y llaw dde o Sirfynwy yn Beirniadu. Mae wedi bod yn gystadleuaeth cyffroes agored iawn wrth gwrs wrth natur y Rhanfrid yn rhoi sgôp yn sicr. O, odi, odi. Mae hwn yn wedi bod yn blesurus i edrych yno i fi. Wrth gwrs, mae'r adran Rhanfrid wedi bod yn gryf iawn blwyddyn hyn wrth dangos y poni a'r ceffil a popeth gall y gwad gynnig. Achos ni wedi gweld digon o wahaniaeth. Nawr te, mae yna newid wedi bod wrth pen y ceffil bach hyn. Dibyn Top Gun yw'r enillydd na, wrth gwrs yn cystadlu am y bencampwriaeth, ond wy'n deall bod yr y person oedd yn arwen, Alan Charlesworth, wedi newid i Wyn Morris, i'r perchynog Di Nicholson o De Africa. Si cyffroi ti mi bach, o'n i'n meddwl bod yna ryw benderfyniad yn mynd i ddod, ond dal yn cael cipolwg ar hyn o bryd. O di, mae still yn edrych, mae still yn edrych, ac i ni gael atgofio Beclam Aurora yn cystadlu yn y llydd yr ebol neu eboles flwydd gorau ceffil. O, fi'n gweld pam nawr mae'r handler wedi newid, mae Alan Charlesworth yn trafod y ceffil tu flan i ni nawr. Dyw cyfamethyst, dwi'n deall yw hwnna. Clywed tipyn o sain ar hyn o bryd yn dod o'r ochr dde. Gyda'r adran cy draw fyny, os ych chi'n clywed. Y bon llefain adre. Ond mae'n sylw ni ar hyn o bryd yn y rhan gogleddol. Gyda yeah. Pen campwyr yr Rhanfrid Cymreig. Dyna fe, 1-2-6 dim. Mo Hall Peter Pan yw hwnna. Yn dwylo Alan Charlesworth. Yn y llydd y meirch agored i boni a ceffil. Mae boni bach pertfyd, rai gweud. Mrs. Deidre Powell wedi bod yn beirniadu. A di dechrau'r brydfa gyda hi yn y 60au. Do, ie. Yeah. A'i mham hefyd. Dorodd hi Powell, ie, yeah, oedd dorodd hi yn bopeth i'r brydfa wedi dechrau fe a mynd â Deidre gyda'i. A ddoddwy o'n nhw yn tipyn o gymeriadau yn y sioe. Lliged pawb ar y prif gylch. A fel wyt ti'n sôn, mae pawb yn feirniad. Dyma ni, wy'n credu bod y brif bencampwriaeth odi, mae'r gerdyn bach. Gwyrdd, coch a gwyn wedi cael ei roi tu flan i'r Wyn Morris sydd yn trafod dibyn Top Gun 1-2-2-4 i'r perchynog Di Nicholson o De Africa. Dibyn Top Gun, wrth gwrs, y bencampwr, ond mae rhaid bod is bencampwr fyd, a wy'n deall taw hwn yw Mo Hall Peter Pan i brydfa Mo'r Hall. Ac yn trafod y cerdiau a'r ceffil, fe oedd Alan Charlesworth. Ond tu flan i ni nawr, i ni'n gweld Wyn Morris. Un sydd yn digon aml yn y cilch yn y sioe frenhinol, Wyn Morris, yn trafod dibyn Top Gun i y perchynog Di Nicholson, De Africa. Y Di Nicholson dal yn byw yn Africa? Na, mae'n byw draw yn hyn nawr, fe symudodd i fyw yma. Ar hyn o bryd, i'ch chi'n gweld pencampwr y Rhanfrid Cymreig ar wobr gynta yn mynd i dibyn Top Gun. Yn cael ei ddangos yn bert gan Wyn Morris a hynny ar ran Di Nicholson, y perchennog. Morning, Mrs. Powell from the